Bulan Ramadan menjadi kesempatan bagi umat Islam untuk memperkuat spiritualitas dan meningkatkan kesadaran akan pentingnya mensyukuri nikmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bulan Ramadan menjadi kesempatan untuk memperkuat hubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala wan dengan sesama manusia. Demikian disampaikan Ustadz Sadat Al-Katiri, SAG, di jeda tarawih malam ke-23 Ramadan 1446 Hijriah di Masjid Al-Muslimun, Jalan Ayani, Pal 7, Komplek Mahligai Sejahtera, Banjarmasin Timur, malam Minggu 22 Maret 2025. Bulan Ramadan menjadi kesempatan bagi umat Islam untuk memperkuat spiritualitas wan meningkatkan kesadaran akan pentingnya mensyukuri nikmat nang telah diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sudah menjadi kewajiban sebagai hamba Allah untuk mensyukuri nikmat nang telah diberikan, baik itu nikmat kesehatan, kekayaan, maupun kesuksesan. Namun kada sedikit urang lupa bersyukur wayah menjadi sukses. Mereka lupa akan nikmat nang telah diberikan. Harus diingat bahwa kesuksesan nang dicapai kada hanya usaha kita sendiri, tetapi karena nikmat nang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sebagai seorang hamba, kita harus selalu bersyukur wan mengingat kembali nikmat nang telah diberikan. Bulan Ramadan menjadi kesempatan untuk memperkuat hubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala wan dengan sesama manusia, yaitu melakukan ibadah puasa, salat tarawih, wan sedekah. Demikian disampaikan Ustadz Sadat Al-Katiri, SAG, di jeda tarawih malam ke-23 Ramadan 1446 Hijriah di Masjid Al-Muslimun, Jalan Ahmad Yani, Pal 7, Komplek Mahligai Sejahtera, Banjarmasin Timur, malam Minggu 22 Maret 2025. Mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala kapanpun dan dimanapun kita berada, menjadi hamba yang pandai bersyukur. Terkadang rasa syukur dan ingat kepada Allah tak kala di saat kesusahan atau dalam keadaan sempit, baru ingat Allah. Di keadaan lapang, karir yang meningkat, sukses, tidak sedikit yang lupa, bahkan kurang berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kapanpun dan dimanapun, senantiasa kita harus selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian salawat beri Ustadz Sadat Al-Katiri menyatakan, berdoa wan meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah salah satu cara untuk mencapai kesuksesan, baik di dunia maupun di akhirat. Dengan berdoa, kita dapat memohon pertolongan wan bimbingan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam menghadapi berbagai tantangan wan tujuan nang diinginkan. Berdoa dengan tulus wan istiqomah adalah kunci untuk mencapai kesuksesan baik di dunia maupun di akhirat. من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Kalimat ini, ayat Al-Quran ini, semuanya sudah mengetahui, bahkan hafal. Adapun artinya, dan di antara mereka ada yang memohon, meminta kepada Allah, "Ya Tuhan kami, berikan kepada kami kebaikan di dunia, berikan kepada kami kebaikan di akhirat, dan selamatkan kami dari siksa api neraka." Dari ayat ini, poin yang pertama, dalam berdoa hanya tertuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, dari ayat ini juga, ketika meminta kepada Allah, tidak hanya kelancaran dan kesuksesan di dunia saja. Dunia, akhirat, dan keselamatan dari siksa api neraka. Dalam sebuah hadis, Ustadz Sadat Al-Katiri mengajak untuk mempergunakan sisa di 10 hari di bulan Ramadan untuk berdoa dengan niat nang tulus serta berdoa dengan istiqomah secara terus-menerus wan kada putus-putusnya.